agiwo TIPRAMOTA khaitomani aron ang habinai khe aro TIPRAMOTA ro 5 বছর মুসা রলাংলিয়া হামক্রানি সাং মুসা খ্রাইলিয়া হনি বসাও পইলা আং সাননাय মেগে ब TIPRAMOTA ববাইসিবন ফায়াকো as a politician হিসাবে লিডার হিসাবে ब জয়েন বো খাইফে TIPRAMOTA হিমানি বুকरै abang lukurono clear clear namusung number 1 te kaisangkha borok hisabe da Goutam belai ka hamdo amai borok ka hamrono BJP party dong kha use claim tini bono power ni lu phonangwe ha rang pusian bising ti phonung khana TIPRAMOTA na hamesa nani do phana hamesa nani samung tangjaka da Goutam kha belai baka ka ham haibono bini kaisa ang sak soimani bini kisa komung thana haima dong bini hama bara doijo shokti kom da koanje beke doijo shokti bo bini telen ang jenongani khe resamung sinani kiring bo dofani resamung romantic resamung belai sinani abak bin talent ek number talent ta abono kari ang bin te mungsa talent no kya borok kaham no doubt the bini resamung bisindi dofani bagi bokapang bini sacrifice dong bini dedication dong Resam puru nuka bono bo resam logo logi gitar tamo musun jago bo as a guitarist hisabe sinna musun jago gitar paikha keyboard paikha sound system paikha sound system mali bong nai musung abo phalka buni sei dami balo khabo tabun ko ya 15-20 বছর sigang ko dami keyboard paiti peka tamman jaya phale kiu jauka mandolin paikha phale kiuka violin paika phale khibuka olo studio ro khanya musunda studio khagya aro bo ungsumaliya aro ni yagni bo abo yagma suka yagolo buibai yang YouTube ti rang income khaitomonu media khaimeno aro bonang camera balja khe microphone ti jakhanu jawkha sal kedemaro bo abon khai thaimani hinke bo khoroksa actually bo politician a leader ngi manja Pia bo tini bini bukukti sare kaze TIPRAMOTA edisio bisi ba phaimani Yagolo mungsa khlaize yani mungsa hamkrani lama khlaimaya tai grata TIPRALAN pono hundi TIPRALAN aboroni sanmono kari khan chab ang tabu da Goutam no tai TIPRA Haste lukorok no tai BJP ni bises khlai sana musungje singje sab sagamna no singje sini je oman thai ba sini je sanmu kotor kri khanu sin tabu tong sini grata TIPRALAN sanmu tabu sung sai tong tang sabor nai ba renai to maharaja renaiya ba TIPRAMOTA renaiya renai kha government of India renai abo bo TIPRA Haste ni bising ti thangi nai assembly bill pass thangma Yagolo India government nai parliament nai pheba India government eba Bharat ni parliament nai ke rimanu ni state government ni gosibe na haira phanu abo sunu ka thanai je puru ising edisi man puru Indra Gandhi sunu ri kalang khable inke da Goutam to belai educated borok bo khorsa 10,323 ni master kokok anghain bo master kokok But nicho saimano edisio busuk budget phai busuk tam khai kaham siubo sipano siamangu sini bororo orono saya sini bororo sipano saiman pano siake tongo sia ungi tongo tam nge kisisa pot manan lubai godi manan lubai ticket manan lubai sing sipano siangu tini kebang mali dat BJP ni Siri khogoi kami thanginai edisi to khol khainai edisi BJP habang phainai hai phainai hininai seng phagega om harenai hinu je mo hai kok sanai bor jibon riya nung ang thansa ang khang ke se amani no mannai nor hai borok tini mo hai ke thanginai nor hai sinai nungai borok se mo hai kok silsai saidong ke TIPRA Haste ni TIPRASA ni bobishot thinang tamunai belai wana party o join remano tuyi social media ro kabang marang sani ta hute book songno belai khe baksa sajaya ro kungkha baksa kok sungka baksa hamjanai ro bo hamjaka BJP join khayo haya ani choice ang hamjagei ang nuwan sugei no ang
BJP o join rekha ang wansugui manliya ang sungnani musungo norok kecang khe no wansuk jadi kabang borong nana sao ADC election gana ba boot manani monotam hnai seat manani bagai rang ni loop ni bagai thango ni haino ble jesa jaga phano sini borok khali rang fu seat fu ang khana ka seat check lai walai lai bulai lai bakso suicide khaina rohni lakti salai mani nukha haisi je sanai rok sawi tongthuk norok truk saimannai jorase kok sanai sabni samung bahai sabni wansumung bahai abo jorase kok sanai ble rangsani takoro bukhoro norokni khorok pokhorok sungjotono maiseu kisa misa buihai sinai borok hai siapano kisa misa je simani je wansumani je mokolbai nukmani abo rongno bkhau je wansubi je kok kamani je manjagai phaimani o 50 bosor ani 50 bosor bisi laijak ang nugui phekya abono tuina ani je experience je nukmani abono nang sanai kemno ro ang kemno hamia kemno joliui nasliui ang sanani thangya namni kangkai sini borok boje sapon nungthung bo ani borok ang maya nango haisi bo sipem pan khaitung tipara motha pan khaitung BJP pan khaitung INPD pan khaitung IPF pan je sapan khaitung TIPRASA ang hamjago ang khorja TIPRASA norok saimano ang khorja hano hamjane borok hani bagi resabi phekya asin bisiromai abo norok tamo wan sunai abo norong ni musumti hiaba o jorao ang mahapka ga angok sadron khoroksa chikonsa borok BJP hamani tangai asuk joli jak laikhaba ani samung humung no tei ani samung humung ani resamung no tei to joli janani koya haibano nor kisa wan subdi ani bkhaw ang tangai kha khamka khan nangkha ani hato faje tamo bojaga thangnai ang do sasugui mania haibana ani je vision ani je nuhur mani ani je wansuk mani tabuk I jorao joton se best BJP no best ne ang choice khaimani se abani personal le part nor jasman khadi ang norong no kun juru jobrosti khaya noroni party hamia hai bosai samani koya tamke je nugui tongman abnang sanan thang tongo ang norong ni thini lukurong ni thini ang kaise kuisis no sungna musungo ang tini BJP o join khaimani norok rangne lu bai Sydney lu bai hini thang samung se khaya ko BJP philo thangai lecture seria ko ang hai sadon borong se norok om hai ke asake blame khaitong ang kaisen kuisis khaina musungo rangchan ta puro bukhoro je borok ani bkhau kha dik sangka haisi dik sangka je jagao sung sini bubagra no hamjagai tipra motha tongui tongo he tong nable tabu tongui tongo edisio salugui tongo tipra motha ngo nungwasiba no phaya sini takuga ponana phayungno asike dukhona jaga anukulkha nung tipra motha ni kormi biya ko biya ang tipra motha ni kormi ye ang tipra motha o waisiba no phau phaya kunu misilo hibo himya but ang hamjagai no jora kasawa puila tipra motha ni kuno montri tontri MDC em kuno phan green sekang no sini takung manik belakena hamjagai bubagra no hamjagai resamung snamai resamnabai sawina ang borsap knable bubagra hne abuni yagol bo kabang ma sini ha bubagra thansang di ni ang resap knable seng ha do phani bagi borong ni bagi seng hamjago tabu ani bkhaw khut nangmani kemno joli nasliya ani question se wansung mungse nor kisa wansung bi je jaga ang hai borok sadron borok rangni bagi thango sini bagi thango ne wansugo ang kaisa questions o question ni norok ano uttor jadi abong ka hai je borok khut sini bubagra nari somasang ka poribortonshil do politics abo kaisa science jora wono poriborton ngai sini je natural poriborton nango haisi slaimung nango abun bangeno hoito ba baksai ka congress ha sin bubagra bo khut congress president tongmani kintu bo a jorao a khemo tabu bo haino sini moharani progga bo nije congress o basawi hoito chenka ba bo aja khabilia ngai sini bubagra jesakpa ngai bo cheni tabu tipara motha khlaika kamko sungije support khayo sungije hamjago khaya diba jotona hamjago bubagra bai sing tulona kare bubagra map khai di haise
haibano osket Facebook social media kaman bagai angko kisama sanani ma paika abong kahai ani main questions ang terus tangi tongo ani experience bai ani mokol bai jenu mane akok sang sanai ang je manjang mani akok sang nor bai sanai aboni bara ang panui kaisa bukok kunu sagalak kunu sana buthanya puila angka ani questions obo je jago bubagrani khud tipra mothani symbol se tongui tongo a jagao khud nijini baino sini moharani no kritising debormano BJP ni sito no basar khanable tipra mothani bororong no thangai nai budu de paire de ni paire lai khanable boke aro thangai tam ni bai thanga sanga BJP tan bai thangsa boke aro onka ha phalna bai da thangsa na rangni lubai ni thangsa bohai borok kotor se bubagara khud se BJP uri rohoro Ika ang hai sadoron khorsa boro bini tola sini moharani tola thangai samung khai meya hediba tamo asuk saja yang khaba aro ni bisingo ang teb sanani musungo chog rasamne ni baiddo kamai thakamu teruk tini kokborok roman script go BJP thanga ge roman script hamjagya koto gisu kabama kono saitung babare itihas naidi omong khai intellectual rongni wansumungsi resamung mosamung seimung seitai wansumung kokthai omorong ka political bai mane hukum rongno political bai dul khangkhang ke ato pharok beleke kamai